Бер байрам көнде бер кеше үҙенең бәләкәс кенә улын ҡунаҡ саҡырырға ебәргән. Фәлән, ағайыңды фәлән, бабайыңды фәлән еҙнәңде саҡыр, тип 40 кеше исемен әйтеп сыҡҡан. Малай тыңлап торған, тик ҡапҡанан сыҡҡас та ҡунаҡҡа кемдәрҙе саҡырырға кәрәклеген онотоп бөтөргән, тип өйгә кире инеп ҡайтанан һорашырға ҡыйыулығы етмәгән. Шунан малай тотайым да, бөтә ауыл кешеләрен саҡырып ҡайтайым. Шулар араһында мин саҡырырға тейеш кешеләр ҙә булыр әле. Тейгән малай ауылдың һәр урамын 2 яҡлап төшөп алғанда, ой беренсә йөрөп, бөтә кешене ҡунаҡҡа саҡырған ҡунаҡтар йыйыла башлаған. Аҡрынлап йортҡа бөтә ауыл халҡы килеп тулған. Ата менән әсә ҡаушап ҡалғандар. Ни эшләргә инде? Был тиклем күп ҡунаҡҡа етерлек хөрмәтте ҡайҙан алмаҡ кәрәк? Тип аптырашҡандар. Улары малай кемдәрҙе саҡырырға кәрәклеген онотҡанлыҡтан, бөтә ауыл халҡын саҡырып ҡайтыуын, ата-әсәһенә һөйләп биргән ҡунаҡтар хөрмәт көтәлә, хужалар булған, аҙыҡты ҡырып һепереп, ашъяулыҡҡа килтереп ултырталар барыбер етмәне ти атаһы малайына. Үҙең эште боҙҙоң, хәҙер үҙең рәтлә. Тигән ата-әсәһен шулай оятҡа ҡалдырғаны өсөн малай күҙ йәштәрен ағыҙа өйҙән сыҡҡан да ауыл артына йүгергән. Унан урманға барып ингән. Ағас төрөнә ултырып, йәнә үкһеп, илай башлаған шул ваҡыт ул бер ҡуян йүгереп килгәнен күргән. Малай былтыр ғына. Ул ҡуянды үҙ өйөндә аҫрап үҫтергән үҫкәс, уны урманға ебәргән икән. Ҡуян малайҙы әллә ҡайҙан танып, уның эргәһенә килеп ултырған малай ҡуянға үҙенең ҡайғы-хәсрәтен һөйләп биргән. Ҡуян уны яҡшылап тыңлағандан һуң, оҙон ҡолаҡтарын ҡайсылап, артҡы аяҡтарына ултырып алғы, аяҡтары менән малайҙың ҡулынан тотоп, ярар, ҡайғырма дуҫҡайым, бар. Өйөнә ҡайт, бөтәһе лә булыр. Тигән. Үҙе һикерә-һикерә урманға инеп киткән малай ҡайтыуға, әрһеҙ ҡунаҡтар өйҙә булған хөрмәттә ғашап-эсеп бөтөргән булғандар. Урындарынан ҡуҙғалмай тағы берәй нәмә ғашатмаҫтармы тип ултыралар, ти. Былар ҡайһы берҙәре хужаға ҡарап, һыйың етерлек булмағас, ниңә беҙҙе ҡунаҡҡа саҡырҙың, тип асыуланып та ҡуялар икән. Бер ҡунаҡ тәҙрәнән ҡараһа, ҡаушап ҡалған. Уның артынса башҡалар ҙа ҡараһалар, ни күҙҙәре менән күрһендәр. Урам кейек йәнлектәр менән тулған. Бөтәһе лә был өйгә табан киләләр, һәр береһе үҙе менән нимәлер алып килә икән. Айыуҙар, бал тулы солоҡ тәгәрәтәләр, бүреләр һарыҡ түшкәләре күтәргән. Боландар мөгөҙҙәренә һөт тултырған силәктәр элгәндәр. Ҡуяндар кәрзин сәтләүектәр, төлкөләр, тауыҡтар ҡаҙҙа күтәреп килтерәләр, ти. Был әлеге ҡуян эше икән. Ул үҙенең урмандағы дуҫтарын малайға ярҙам итергә саҡырған икән. Ҡуян уларға был малай уны нисек ҡарап үҫтереүен үҫкәс, иреккә сығарып ебәреүен һөйләп биргән. Шунан инде улар ана шул байлыҡты малайға илтергә булғандар. Урман йәнлектәре алып килгән хөрмәттәрҙе ишек алдына ҡуйғандар да үҙҙәре йәшәгән ергә ҡайтып киткәндәр. Тәжәпкә ҡалған ҡунаҡтар ауыҙ асып, һүҙ ҙә өндәшә алмағандар. Ата менән әсә шатлыҡтарынан ни эшләргә лә белмәгән малай. Уларҙан да былайға ҡыуанға хужалар 3 көн 3 төн буйы кинәнеп ҡунаҡ һыйлаған ҡунаҡтар өйләренә таралышҡандан һуң да табында яртыһы тороп ҡалған икән. Һуңынан халыҡ араһында был хәл тураһында оҙаҡ йылдар буйы һөйләп йөрөгәндәр. Ни өсөн тиһәң? Бындағылай ҡунаҡ һыйлау бер ҡасан да, бер ҡайҙа ла булмаған икән.